rok asuk lokolak hepenang norok no short ke pongai ama haksal mamo onek no haksal ya himte haksal ke kabang mama lai jak rok tongo i oro no tongo sungno no pongnai so porok no nai tongni morok ka chikni chamli ani dorok bahai ma tong tinara phai belai bang puja belai na ekam pushing tak onek dini pore ang tinia ke tinin bagai asung no te phunung malia ke no kuna sana busung bin channel no subscribe khai di like khai di share khai di comment khai di masuk sana lawa comment khai di norok na chuja khiba ke ang haina hai tisa sapiro subscribe khai di tamage ke subscribe ke bell icon china no norok saimono bell icon sinke ulo roko ang video ko dalo upload khai di angke norok dakti ke bunslai sikang no notification mana bagai te bahai na ko video no tala comment khai seki so bye bye